Per indossare quella maglia grande, la sua moglie che lascia la famiglia se ne va. Diventare un campione come suo papà. Per tutti grande meraviglia quando una medaglia la sua squadra figlia in verità. Finalmente dà consenso pure di mamma. Le ragazzine che ti inseguono ti impazziscono per te. Il più simpatico e dinamico nel baseball non c'è. Tu colpisci forte, il volante è un'arte, l'avversario inerte quando lanci tu come fai? Tipicissimo del baseball. Tipicissimo del baseball. Secret Comico. Coraggio, canta, è ora di svegliarsi, il sole è già alto. Canta, svegliati. Oh, Bucce, tutto giù, beh, tanto è a pospiesce. Brookshield? Beh, io senza stai. Una offesa avrei preferito lei a te. Oh. Ma che... Pazzo, non gli smarcaccio. Oh. Razza di capone, ma nel suo è maledato. Pensi anche tu alla stessa cosa. Strasna zemsta. Penseranno Hocmec, tutti che abbiamo fatto il buzon. Mio letto. Gambe, amico. Zaczynaj, provo Giube. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Attento, fanciullo, non provocarmi. Lo sai che i miei lanci sono imprendibili. L'hai visto cosa accade? Tu te giuzzai. Che male. Peggio che te la sei cercata. Leci jeszcze jedna. Giube! Comincio a pensare che sarebbe che możemy nadal tu ćwiczyć? Non credo che reggerò questo ritmo per molto.
Io invece non so Ne chce grać w tajemnicy. Chce wystąpić w meczu. Sai bene che abbiamo Nie możemy tego zrobić. Canta, ma Gdyby twoja mama się dowiedziała, byłaby wściekła. Ale nie zniechęcaj się i trenuj tutaj. Będzie jeszcze okazja do prawdziwej gry. Mówię ci, to nie ja. Nie tłumacz się. Jesteś w szóstej klasie. Prawda? To nie ja, mamo. Nic nie robię. Dość tego. Ma rację. On jest z was najstarszy. Dlatego wstydź się. Chyba ma kłopoty. Zasłużył sobie. Gdzie byłeś? Grałem w baseball. Co takiego? Wymyśl coś lepszego. Biegałem wokół boiska do bejsbola. Następnym razem biegaj gdzie indziej. Dobrze? Dobrze. Dlaczego mama tak bardzo nienawidzi bejsbola? Poproszę jeszcze ryżu. To już siódma porcja. On je jak koń. Zjada trzy razy tyle, co my. Proszę o ciszę. Chcę poczytać. Ile razy mam ci mówić, żebyś nie czytała o bejsbolu? Skończyłam. Żadnych gazet, żadnych transmisji. No, myślę, że jesteś trochę przewrażliwiona. Cicho bądź. Out. Użyłeś bejsbolowego określenia. Przepraszam, mamo. Dzień dobry, Kanta. Cześć, Dżubę. Dzięki, że przyszedłeś. Grają dzisiaj jakiś mecz? Jasne, że tak. Naprawdę? Tak, Silver Fox z Golden Liner. Idziemy? Tak. Gdzie grają? Jak zwykle jesteś niecierpliwy. Grają na Town Ground. O, będzie na co popatrzeć. Cudownie. Podoba mi się ten z piłką. Podam mu. Uwaga, rzucam. Do licha. Zwiewaj stąd, dziecino. Wcale tego nie chciałem, ale zrobiłeś. Spokój tam. Zaczynamy. Przykro mi, ale jeden z moich zawodników miał wypadek. Co takiego? Ale z was, tchórze. Rezygnujecie, bo boicie się mojego rzutu. No, co się dzieje? Zaczynajcie grę. Golden Liner oddają się, boją się Silver Foxów. Grajcie! Chwileczkę. Co znowu? Pomogę drużynie Golden Liner. Twój ojciec był znakomitym bejsbolistą, prawda? Umiesz grać w bejsbol? Ale mamy tylko siedmiu, potrzebny nam jeszcze jeden. Dżubę jest ze mną. Dżubę, gdzie on jest? Masz na myśli tego psa? Jestem świetny. Lepszy on niż nikt. Gioco! Grajcie!
Do licha, nie mam ochoty na grę z psem. Uważaj, czworonogu. Jeden strajk. Dwa strajki. Skoncentruj się, Dżubę. Uważaj na piłkę. Nie ucz mnie, Kanta. Co to? Czas? Zabawny pies. Biegnij, Dżubę. To dopiero będzie uderzenie. Eccolo presa. Ładna historia. Fuori! Out! Tak bardzo się starałem. Nie szkodzi. Jestem gotowy. Primo strike! Jeden strike. Ma ero distratto. Zdarza się. Naprzód, Kanta! Dam z siebie wszystko. Dwa strajki. Kanta, nie denerwuj się. Uwaga! Kto by się spodziewał? Udało mi się. Cześć. Biegnij. Lecę. Nie ma bazy. Biegnij do drugiej. Presa. Ottimo. Przyjacielu, oddaj mi ją. Nie rozumiesz? Capito? No, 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 no. Gdzie on jest? Nie widzę piłki. Dogonię go. Ty, głupolu, dotknij go. Czuję się jak na zawodach lekkoatletycznych. Podaj piłkę. Baza. Non riesco a vedere nulla con quel polverone. No. Oh, mamma mia! Mamma sua! Out! Out! No, è buona! Safe! No, è out! Nie było mnie tutaj! Aspetta, amico, non lo so! Poczekaj, Kanta! Ma cosa è successo? O co chodzi? Zmarnował mecz. Nie dotrzymałeś obietnicy, Kanta. Przysięgałeś, że nie będziesz grał w baseball. Nie zniosę tego dłużej. Chcę robić to, co lubię. Kanta, dlaczego nie rozumiesz? Mamo, proszę cię, pozwól mi grać. Jesteś niedobry. Martwisz mamę. Mnie także podoba się baseball, ale dla mamy zrezygnuję. Wcale nie, to dlatego, że nie masz odwagi. Jesteś starszy, a zachowujesz się jak dziewczyna. Gotujesz obiady, pierzesz. Głupi jesteś.
Vedi, canta, si giro fa tutto questo. Mamma pracuje tak ciężko, a to dlatego, że tata umarł w czasie meczu baseballowego. Więc nie, ja mi wezmą ten baseball. Capirla, se non posso portare quello schifoso gioco. Schifoso gioco. Jak możesz tak mówić? Come ti sei permesso? Tu sei un egoista, zawsze non byłeś egoistą. Nigdy nie myślałeś o mamie. Egoista? Ja? Egoistą? Sì, tak. Przestań cię. Altro che egoista. Ora basta, smettetela. Dosyć tego. Kanta mnie uderzył. Mamo, uderzył mnie. Basta. Dość tego. Mama. Mamo, chcę być wspaniałym miotaczem. Mecz zbliża się do końca. Japan Condors grają przeciwko Hokkaido Snow Tire. Coraggio, papà! Nie daj się, tato. Jeszcze jeden punkt, a zwycięstwo należeć będzie do Condorów. Kiyotaro Tomasa występuje dziś w reprezentacji po raz pierwszy. Stoi na pozycji pałkarza. Piłka leci wysoko. To mój debiut w drużynie. Muszę biec do bazy. Zdobędę zwycięski punkt. Teraz wolę, jest bardzo szybki. Mija trzecią bazę, ale piłka jest już blisko. Udało mu się. Tato! Tak bardzo chcesz grać? Tak, mamo. Chcę być tak dobrym bejsbolistą jak tata. Jak tata. Chcę robić to, o czym on marzył. Szkoda, że umarł. Będę grał. Zastąpię go na boisku. Mamo, proszę, pozwól mi grać. Proszę cię. Spróbuj odbić piłkę. Trzymaj się. Rzucam. Nadzwyczajnie. Uważaj, leci druga. Nadal chcesz grać w baseball? Teraz rozumiesz, jak trudno być bejsbolistą? Nigdy więcej nie mów, że chcesz nim być. Rozumiesz?
Avanti, lancia. Rzuć ancora, jeszcze jedno. Prego. Ancora. Jeszcze. Sono pronto. Proszę cię. Canta. Sto aspettando. Na co czekasz, mamo? Kiyotaro. Kiyotaro żyje. Żyje w sercu Kanty. Preparati. Przygotuj się. Ce l'hai fatta? Udało mu się. Nareszcie. Udało mi się. Będę mistrzem, będę grał w baseball. Viva! Widzisz? Odbiłem ją. Nie do wiary, jak łatwo mi poszło. Będę mistrzem. Grałem jak prawdziwy zawodnik, a nie mały chłopiec. Przestań, oszukujesz sam siebie. Nient'altro, non ti permetterà mai di giocare. Torniamo a casa. Na tym zakończymy trening. Wracajmy do domu. Do domu, jeśli ci pozwolę. Wiem o tym. Jeśli mi pozwolisz... Posso giocare. Mogę grać? Posso. Mogę? Evviva. Dziękuję, mamo. Evviva, posso giocare. Grazie, grazie, mammina, non te ne pentirai. Grazie, grazie. Bądź lepszym graczem niż twój tata. Będę. Będę grał w pierwszej lidze. Przekonałeś mamę. Pozwól grać także i mnie. Mnie też, i mnie. No to grajmy. Nie ociągajcie się. Zaczynamy. Zaczekajcie. Ja też należę do drużyny.